Hola muchachos, miren, este es el tromboncito Yamaha que estoy ofreciendo. Tiene esos detalles estéticos. Se desoldó y perdí la muequita de la traba de vara, pero no deja de ser un trombón Yamaha. Así que es una excelente oportunidad, estoy viendo la mitad de lo que están pidiendo todos y un cuarto de lo que vale nuevo. O sea que muchachos, estén atentos, es una buena oportunidad. Vamos a escuchar un poquito el instrumento, más allá de los problemas estéticos que tiene, suena bien, la vara corre bien, es un instrumento excelente. O sea, puede que tengas 30.000 pesos que invertir de lutería para asegurarte que el trombón te quede bien para siempre, pero está bien invertido. Mano, es un instrumento que vale cualquier guita. Y que suena bien, y que, o sea, mucha gente toca con esto profesionalmente. Tiene potencia. Suena bien, suena como tiene que sonar. Así que muchachos, recontra recomendado. El precio la verdad que es recontra accesible. Incluye un estuche rígido. Tienen que invertir en una boquillita. Pero lo que estoy ofreciendo, al precio que lo estoy ofreciendo, es un regalo. Bueno, muchachos, que tengan éxitos.